Salutave gaudire per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Hebraeos. Fratres, rememoravini pristina dies, in quibus illuminati magnam Satanas Satanas passionem, et in altera quidem opprobrios et tribulationes spectaculo facti, in altera autem socia taliter confessatio perfecti. Nam et vinculis compassi estis, et repidum bonorum vestrorum congaudere estis, cognoscentes vos habere minorem et menentem substantiam. Nolite itaque amitter confidentiam vestram, quae magnam habet remunerationem. Patientia enim vos vobis necessaria est, ut voluntatem Dei facientes reportetis promissionem. Adhuc enim modicum aliquam tollunt, qui venturus est veniet et non tardabit. Iustus autem meum ex fide vivit. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Attendite fermento Pharisaeorum, quod est hypocrisis. Mihi autem oportum est, quod non revelatur neque absconditum, quod non sciatur. Quoniamque in tenebris dixis, in lumine dicentur, et quod in aurem occultum estis in cubiculibus praedicabitur in tectis. Dico autem vobis inimicis meis, ne tiramini ab his qui occidunt corpus, et post haec non habent amplius quid faciant. Ostendam autem vobis quem timeatis: timete eum qui postquam occiderunt habet potestatem mittere in Gehennam. Ita dico vobis, hunc timete. Nonne quinque passeres venient dispendio, et unus ex illis non est in oblitione coram Deo? Sed et capilli capitis vestris omnes numerati sunt. Nolite ergo timere, Multis passeribus duris estis vos. Diceratum vobis: Omnis quaecumque confessus fuit me coram hominibus, et Filius hominis confitebitur illum coram angelibus Dei. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tua laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates, caeli tuo confecta est ac beati seraphim socia ad exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut dimidiae iubi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Domine nostri, sed angel nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus miscetis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Dona nobis pacem. Miserabit vos Dominus omnipotens, et miserabit vos, benedicat vos et vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ad cessatim remissionem peccatorum vestrorum debet vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub eam meam, sed tantum dī verbum, salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub eam meam, sed tantum dī verbum, salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub eam meam, sed tantum dī verbum, salvetur anima mea. sanctis materiibus tuis plenitudine exautias eos, ut quorum contingimus puramente capiamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, Deus erat in principio apud Deum. Omnia opus facta sunt, et sine suo factum est nihil factum est. In ipse vita erat, vita lux omnium. Erat lux in hominis, et homines non comprehenderunt. Fiat omnis missus ab Deo, cum unum erat Ioannes, et panem testimonium testimonium praeter lumina. Omnes crederunt per lumen. Non erat lux sed testimonium praeter lumina. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quoquo eum receperunt, eum dedit eis potestatem filios Dei fieri. Eis quae omnia eis, quae non ex sanguinis neque ex voluntatis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus huius quoque si unigeniti Patre, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sanctae Faustinae, liberet vos et omnia mala, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. Jesus, who filled Saint Faustina with a profound veneration for thy boundless mercy, deign, if it be thy holy will, to grant me through her intercession the grace for which I fervently pray. My sins render me unworthy of thy mercy, but be mindful of Saint Faustina's spirit of sacrifice and self-denial, and her virtue by granting the petition which, with childlike trust, I present to thee through her intercession. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Faustina, pray for us.